500 mega koma saman frá og með miðnætti og alltaf 1500 fólk notar hraðpróf. Þetta var ákveðið á ríkisstjórnarfundi í morgun. Dómsmálaráðherra vildi ganga lengra í afléttingum. Framhaldsskólanemendur sjá nú fram á að mega halda böll í fyrsta skipti meir en 1.5 ár. Hársnirti segir það skjóta skökku við að grímuskylda hafi ekki verið aflögð á hársnirtistofum, verið sé að mismuna starfstéttum. Norðmenn fá vinstri stjórn í fyrsta sinn í 8 ár eftir kosningarnar í gær. Stjórnmálafræðingur segir það koma óvart að loftslagsmálin virtust ekki eins að ráðandi í kjörklefanum og búist þar við. Sjórinn í Seyðisfirði blóðrauður af miklum þörungablóma. Þörungarnir drápu eldisfisk í firðinum á sínum tíma og vara andstæðingar elds við áformuðu 10.000 tonna laxeldi. Frá því að flóttamenn komu fyrst til Íslands fyrir 65 árum hefur sama rútufyrirtækið ekið fyrir Rauðakrossinn án þess að taka greiðslu fyrir. Sýrlenskar fjölskyldur sem komu hingað til lands í síðustu viku héldu til Akureyrar í morgun. Komið sæl. Ríkisstjórnin ákvað á fundi sínum í morgun að slaka á þeim samkomutakmörkunum sem hafa verið í gildi undanfarnar vikur. Nú, Anna Lilja Þórisdóttir, við spyrjum okkur, eru þetta miklar breytingar að þessu sinni? Já, sóttvarnalæknir skilaði heilbrigðisráðherra minnisblaðum helgina og efni þess var rætt á ríkisstjórnarfundi í morgun. Nú, í því felst að fleiri með að koma saman og opnunatími veitingastaða mun lengjast. Frá og með miðnætti mega 500 koma saman og alltaf 1500 mega vera viðburðum ef þeir taka hraðpróf. Þá lengist opnunatími skemmtistaðum klukkustund til klukkan 1 og aðgerðirnar gilda til 7. október. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra sagði að ríkisstjórnarfundi loknum að breytt fyrirkomulag á landamærunum hefði ekki verið til umræðu þar sem Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir hefði ekki lagt það til. Þetta í fyrsta skipti sem svona margir mega koma saman síðan í júlí. Svandís segir að það muni hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Já, það er náttúrulega eru þessi stóru viðburðir sem að eru, ég meina, leikhúsin og svo framvegis, það náttúrulega er mikil breyting að það sé þá orðið þannig að það geti verið 500 í einu hólfi á þess að það sé takmark með einhverju móti. Þannig að þetta eru fyrst og fremst þessi stóru viðburðir sem við munum finna fyrir og svo auðvitað það sem gengur undir heitinu djammið. Þessar stóru bylgjur hafa byrjað þar. Og þess vegna viljum við fara mjög rólega í þeim efnum en við teljum þetta óhætt. Ég vil þetta tala fyrir umfangsmeiri afléttingum, engri grímuskyldu og meira frelsi hérlendis en þetta eru þetta ágætt skref. Mínu mati kalla staðan núna einfaldlega ekki á íþyngjandi takmarkanir. Já, hefurðu viljað sjá gengið lengra? Já, ég hefði viljað sjá það. Farið verður í samstarfið einkaaðila að taka hraðprófin. Þau hafa verið gagnrýnd meðal annars á sóttvarnalækni sem hefur bent á nokkuð skorti á áraðanleika þeirra. Þetta er alveg augljóslega ekki eins örugt eins og PCR-próf en þau eru fljótlegri eins og nafnið felur í sér og það þýðir það þá að það er auðveldara að framkvæma þetta og ef að þetta er ein af leiðunum sem við getum notað til þess að liðka fyrir í samfélaginu þá held ég að það sé verjandi að gera það. Sóttvarnalæknir hefur listað það upp hvaða tegundir af hraðprófum séu þannig að það megi nota þau. Já, frá og með miðnætti mega alltaf 1500 koma saman ef að hraðpróf eru tekin. Nú í reglugerðin er sérstök heimild fyrir skemmtanir grunn- og framhaldsskólanema. Þar sem þessi fjöldi má koma saman án fjarlægðartakmarkana eða grímuskyldu. Og það er nokkuð víst að margur framhaldsskólaneminn munu gleðjast yfir því. En það er ekki allir lausir við grímuna vegna þess að þar sem ekki er hægt að viðhafa eins metra fjarlægð er enn grímuskylda. Fengum viðbrögð frá nokkrum í dag. Ég held að svona flest hársnýtti fólk í landinu hafi bara reiknað með því að við værum að fara losna við grímunar sem við erum búin að vera með í rúmt ár upp á dag, í 8 tíma á dag, fyrir utan einhverja 25 daga sem komið hann í júlí. Svo getum við, þegar ég er búin með hana, þá getum við rölt hér út, farið okkur til happy hour og einhvern bar, sitið þar, glestu fyrir hvort annað, nú jafnvel bara í sleik út í það ferðið, skilur. Það er bara, það virðist ekki vera neinar hömlur eða reglur á neinum nema okkur sem vinnum svona nála. Þessi þetta er mismunun? Ég bara, sko, svo ég vitni henni bara hérna í jafnréttisregluna, þá er þetta bara, að mínum að þetta er bara ákveðið mannréttabrot.
Ætlarðu eitthvað að láta reyna á það? Aldrei að vita. Nú með alltaf 500 koma saman eða taka hraðpróf, hvað þýðir þetta fyrir ykkur? Já, þetta þýðir náttúrulega bara að við getum núna loksins fengið að halda böll hérna í bara öll ungmenn á landinu, fagnir þessu alveg gífulega held ég og við erum svakalega ánægð með þetta í dag að fá aftur að halda böll. Hvað er langt síðan síðasta Vesloball var haldið? Það var nemo 2020, það var í febrúar árið 2020 og það var ég á fyrsta ári og núna ég á þriðja ári. Þannig að það er gaman að fá allavega að fara aftur á ball í framhaldsskóla. Og er fyrir að leggja drög að næsta balli? Já, við strax bara tókum bara neðarfunda án og ætlum að reyna að plana eitthvað ball á næstunni og við erum strax með eitt sem bara í næstu viku. Fólk bara lifnaði bara aftur við þetta bara það bjóst enginn við þessu einhvern veginn. Þetta kom bara eins og þrumur heiðskir lofti sko en það eru allir ótrúlega ánægðir, kennarar og nemendur og allir bara. Þannig að verslingar kætast í dag? Já og ég held bara ungmenni hvarvetna þessi ánægð. Já, þetta voru viðbrögð hársnistils og framhaldsskólanema. En nú mega veitingastaðir að opnir klukkustund lengur til klukkan eitt á nóttu. Bragi, hvað þýr þetta fyrir ykkur veitingamenn? Þetta er náttúrulega bara aukning eins og vera skildi klukkutími að klukkutími. En ég veldi mér smá vonbrigðum að þetta skuli ekki vera örlítið meiri lenging. Við sjáum það alveg að samfélagið er svolítið byrjuð að taka á þessu ástandi af meiri léttúð. Og að mínu mati af rökstuddri ástæðu, við erum mjög bólusett samfélag, ég sé það á ríkisstjórninu og hún ekki alveg samstíga hérna ákvarðanir í sóttvarnamálum, það kannski út af kostningu, ég veit það ekki, en ég finn það ennþá kollegum mínum að hérna, hér í miðbænum er býsna erfitt ástandið og bara víða land, ég veit ekki að gera hana. Þannig að við fögnum svo sem öllu sem okkur er rétt, en þetta er samt svona. Mér finnst þetta að vera smáskandalækningar. Hvað hefur þið vilja sjá gert? Nú er raun og verið bara verið að leifa okkur að vera með opið til 12. Þrátt fyrir að þetta sé til eitt. Við megum ekkert selja eftir 12. Eitt, tvö, bara meira er betra en alltaf fyrir okkur, sko. Ég ætla ekki að ljúga því, en hérna, ég hef bara vilja sjá örlítið lengra gengið. Taka því stærri skrifa. En nú hafa stóra bylgjur af í koronavirufaldurum verið raknar til veitingastaða. Hvernig var hægt að koma veg fyrir það í framtíðinni? Já, það var einn viðkomustaður bylgjana, sko. Þær komu hérna fyrst, víst í gegnum flugvél. Þannig að spurningin er hvar raunverulega hérna, hvert er hægt að reykja þessa bylgjur? Takk fyrir það, Bragi, og við segjum þetta gott héðan. Takk fyrir þetta Anna Lilja Þórisdóttir í Miðborg Reykjavíkur og þá eru það kosningarnar í Noregi. Það kom helst á óvart að loftslagsmálin virtist ekki verið eins ráðandi í kosningunum í Noregi í gær og spáð hafði verið að mati stjórnmálafræðings. Hægri stjórn Erni Solberg var hafnað og vinstri blokkin bar sigur úr bítum. Vi har ventet, vi har håpet og jobbet så hardt og nå kan vi endelig si vi klarte det. Það var glatt á hjalla á kosningavöku verkamannaflokksins í gærkvöld þegar niðurstaða kosninganna var ljós. Þær voru margt áhugaverðar. Aldrei hafa fleiri konur náð kjöri, 79 talsins. En 169 þingmenn sitja á stórþinginu. Samsetning þeirra breytist nú umtalsvert. Allir flokkarnir í vinstri blokkinni bæta við sig nema verkamannaflokkurinn sem þó er langstærsti flokkurinn með 48 þingmenn. Hægri flokkurinn, flokkur Ernu Solberg, fráfarandi forsætisráðherra, tapar 9 þingmönnum. Samtals bætir vinstri blokkin við sig 19 þingmönnum og hægri blokkin tapar 20. Það sem kom á óvart núna var það voru margir sem bjuggust við að þetta yrði núna verið loksins komið af því að olíuþjóðin Noregur væri að fara að setja loftslagsmálin í forgrunn. Það gerðist eiginlega ekki þegar allt kom til alls. Herdís er búsett í Noregi. Hún segir að umhverfisflokkarnir séu þrír þar, en enginn þeirra hafi fengið jafnmikið fylgi og þeim hafði verið spáð. Það eru græningjarnir, það er sósíalistaflokkurinn vinstri hreyfingin og svo er það vinstri sem er ekki vinstri hreyfing heldur er það miðjuflokkur. Miðflokkurinn bætir við sig flestum þingmönnum sem Herdís segir að tengist stefnu í landsbyggðarmálum. Og
eftir 8 ár með hægri stjórn þá var búið að hagræða með hinn og þessu og það var búið að fækka lögreglu umdæmum og fækka fæðingadeildum og svo framvegis. Þannig þá var búið að byggjast upp mjög mikil gremja á landsbyggðinni sem að kom Senterpartiet miðflokknum til góða. Jónas Gahr Støre reynir nú að mynda ríkisstjórn með miðflokknum og sósíalíska vinstriflokknum. Þetta eru flokka sem að sátu saman í stjórn undir Stoltenberg og það gekk mjög vel. Hún telur þessa að þriggja flokka stjórn langlíklegustu niðurstöðuna. Tíðindin eru síðan fleiri. Íslendingar eiga nú fulltrúa á stórþinginu í Oslo. Ég tala svona halv íslensk af Olstopp í Norge, en pabbi mín frá Reykjavík sko og býr þarna. Og ég held það engin íslendingar fyrir þetta sem að vera á stórþingi í Norge. Mikill þörungablómeri, segðist fyrir þú að sjórinn blóðrauður að sjá. Slíkur blómi drafnar allan eldisfiski fyrirðinu fyrir rúmum 20 árum og andstæðingar fiskeldis vara við að stopna það verði til eldis þar að nýju. Þörunga blómin sést vel frá landi, en umfangið sést enn betur úr lofti. Sigfinnur Mikaelsson stóð fyrir fiskeldi í Seyðisfirði í 12 ár til 1998. Nú berst hann gegn eldi í firðinum, meðal annars í ljósi reynslunar. 1997 kemur svona blómi eins og er hérna núna, sem að sjórin var bara kolmóraður og á einni nóttu drafst svo til allu fiskurinn og kvíarnar stóðu bara stöðt þegar við komum út eftir morguninn. Þessi þörungar sem að við sjáum hérna fyrir okkur núna, þetta svo kallaður eituþörungar, þeir þurrka upp súrefnið og leggjast á tálknin á fiskinum og drepa hann bara. Hann drefst. Ég að rifja þetta upp fyrst og fremst út af því að fyrirhugað hérna 10.000 tonna eldi sem verið í umsögnarferli hjá skipulagsstofnun og við sjáum sjóin núna. Ég myndi ekki bjóði það að vera með 10.000 tonna laxeldi hérna í firðinum í dag sem að ég get svo til garanterað að hann fiskurinn væri allur í botninu á nótunum núna miðað við þá reynslu sem ég hef af þessu. Eftir því sem næst verður komist hefur ekki verið rannsakað af hverju þörungar of blómgast í firðinum. En að ætla að fara að setja niður 10.000 tonna eldi hérna þá held ég líka bara með fullri virðingu fyrir þeim sem að standa að þessu að þeir ætti að upplýsa fjárfestirinn norska stöðuna því að þetta ætti að koma aftur. Þetta ekki fyrsta skiptir og þetta ekki annað skiptið. Þessi staða hefur komið upp margóft hérna og fiskurinn hann lifir ekki þegar að þetta gerist. Og þetta út allan fjörð og jafnvel menn áverði varum við þetta borga fyrir eistri. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna sig í flokkinn ætla að reyna að skapa aukna samstöðu stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu næsta kjörtímabili. Frumvarp þess efnis náði ekki fram að ganga í vor. Katrín sagði að ríkisstjórnin hafi þurft að takast á við heimsfaraldur á kjörtímabilinu og því sé ekki hægt að horfa til baka eins og venjulegt kjörtímabil og meta hvaða málum hefði verið hægt að ná í gegn og hverjum ekki. Það voru ýmis mál sem fóru ekki í gegn og hefði kannski verið tækifæri til að ná í gegn undir svona í eðlu árferði. En ég líka búin að vera í pólitík. Ég búin að sitja á þingi síðan 2007. Og ég veit að verkefnunum aldrei lokið. Við erum ekki búin að hverfa til að mynda frá hugmyndinni þjóðgarð á miðhálendi Íslands. Við ætlum bara að halda áfram að venna þeirri hugmynd brautargengi og reyna að skapa aukna samstöðu þá hugmynd líka. Og Katrín Jakobsdóttir verður gestur í forystusætinu að loknum Kastljósi og menningunni klukkan 8 í kvöld. Landskjörstjórn hefur staðfest ákvörðun yfirkjörstjórn á Suðurkjördæmis þess efnis að hafna framboði ábyrgrar framtíðar í kjördæmunum. Flokkurinn hafði skilað meðvalandalistum í tveimur kjördæmum, Reykjavík Norður og Suðurkjördæmi. Yfirkjörstjórn Suðurkjördæmis hafnaði lista flokksins þar sem 31 undirskrift vantaði til að ná tilskildum fjölda. Í ljós kom að meðmælendur voru ýmist búsettir utan kjördæmis eða höfðu skráð sig í tvígang bæði rafrænt og á pappír. Vöruskortur enn viðvarandi í Bretlandi jafnvel vatn og mjólkur af skornum skammti í sumum verslunum. Talið að minnst 90.000 vörubílstjóra vanti til starfa í landinu, svo hægt sé að sinna vöruflutningum með góðu móti. No milk? It's like unheard of. Faraldurinn hefur haft mikil áhrif á vöruflutninga til Bretlands, en Brexit, útganga Breta úr Evrópusambandinu, eykur enn á vandan. Eastern Europeans,
not being able to be over here, which they did a lot of the driving as well. So, and people just not taking up in this country the jobs that are available. Why not? I think the pay. I think it's got all got to do with pay. I feel that the Eastern European people used to get paid less. Birtingamyndin ekki aðeins tómar hillur í verslunum, heldur finna matsölustaðir einnig vel fyrir vöruskorti. Vegna Brexit þurftu vörubílstjórar frá að hverfa í stórum stíl þar sem margir þeirra komu frá öðrum ríkjum í Evrópu. Talið að minnstakosti 90.000 bílstjóra vanti til starfa í Bretlandi. The lorry drivers at the moment are not deemed as skilled workers and therefore the UK government will not allow us to obviously get European workforce. The modern supply chains are really complex and if one of those bits doesn't quite work or if several of them don't quite work, you will get some isolated shortages and I think that is what is happening and it's quite possible that is going to continue for quite a while to come. This is COVID, this is Brexit. Og það ekki aðeins vöruskorturinn sem fólk finnur fyrir, að auki hefur verð á vörum hækkað. As much as customers don't want to hear that their prices are going up, we've got to do that in order to get stuff from A to B. The wheels stop turning and subsequently shops have no produce. Tvær af sýrlensku fjölskyldunum sem komu hingað til lands í síðustu viku héldu í morgun til nýrra heimkynna Norður Akureyri. Frá komu fyrstu flóttamannanna til landsins fyrir 65 árum hefur sama fyrirtæki séð akstur fyrir Rauða krossinn án þess að taka greiðslu fyrir. Eftir dvöl í sóttvarnarhúsi var komin tími til að halda förinni áfram. Það ríkti eftirvænting og spenna fyrir ferðalaginu og nýjum heimkynnum sem beið þeirra. Við erum hægt að sér annað loka وبعد اللغه فينا علينا يعني هلا عندنا احساس انه نريد اللغه اليوم تمشي يعني نشاط وشي حياه جيده انا مش انه جاي هون حتى عشان الاولاد يعني انا جاي بس حتى ادرس عمر مستقبل اللي قدام يصير مثلا دكتور كمبيوتر لاعب كره قدم مشهور اللي مشان ادرس وادرس عالج اجري انا عالج اجري واصير طبيبه Þetta búið að vera í fjölskyldunni í öll þessi ára að bjóða upp á fría nakstur? Já, við erum búin að starfa með Rauðakrossinum í áraræðir og hérna afi minn Guðmundur Jónasson, hann tók þátt í því með Rauðakrossinum árið 1956 að taka móti fyrstu flóttamönnum sem komu til Íslands frá Ungverjalandi á þeim tíma. Og við erum búin að vera í góðu samstarfi við Rauðakrossin alla tíð og tekið þátt í þessum verkefnum. Signý móðir Stefáns og dóttir Guðmundar Jónassonar mann þegar fyrstu flóttamennirnir, 52 ungverjar á aldrinum 3 til 54 ára, komu til Íslands á Þorláksmessu 1956. Það var svona einhver vakning í sjóflæðinu að hjálpa til og hann ákvað það að þegar það var leita til hans með að aka fólkin á sinn væntanlegan heimilis bæ að það er ekki hérna, rukka fyrir þá þjónustu. Og síðan hefur bara haldist gott samstarf við Rauðakrossinn í sambandi við flutningafólki þegar að það er að koma hópar til landsins, flóttafólk. Þannig það er mjög ánægilegt og gamalt samstarf. Er þetta eitthvað sem að skiptir ykkur máli? Já, okkur finnst bara gaman að taka þátt í svona samfélagslegum verkefnum og hérna leggjum þá eitthvað að mörgum. Bátasmiður sem gerir nú upp 86 ára súðbyrðing á Reykhólum segir mikilvægast að halda sig við upprunalegt handverk og ekki sé notast við verkfæri frá afa við verkið. Á báta- og hlunnendasýningun á Reykhólum er nú unnið að endur nýjun bátsinn Sindra. Hann var smíðaður árið 1935 í Hvallátrum á Breiðafirði og er súðbyrðingur. Súðbyrðingur þá eru koma borðin hvert utan yfir annan, neðri brúnin á Efsta borðinu kemur aðeins utan yfir brúnina og næsta fyrir neðan og kolla kolli. Bátasmið sem þessi er kunnata sem sífellt færri búa yfir og mikilvægt er að gera sögulegu handverkinu góð skil. Það sé nú eins og hjá öllum sem eru að fást við þetta að við reynir að breyta sem allra minnstu. Það er, við notum að sjálfsögðu nýtisku verkfæri. Við erum ekki bara með öxin á hefilinn frá afa. En við reynum að breyta sem allra minnstu. Ekki er alltaf ljóst hve mikið þarf að gera fyrir bátana og stundum þarf að skipta allan við í bátnum. Smátt og smátt fúnar þetta bara og verður svona
hvernig að segja feist viðurinn, þá ef það farið að eiga eitthvað við hann, þá bara brotnar hann inn, klopnar ekki eða þá er þetta ónýtt. Sindri var vel þekktur og mikið notaður á Breiðafirði fram á 7. áratug síðustu aldar. Vegurinn er nú að koma hérna á bæina og nesin hérna fyrir vestan það bil eitthvað. Og þangað til er hann mikið á ferðinni í alls konar flutningum og veit að því, og út í eyjar hérna. Og hann á sögu hérna og bara fínt að laga hann og koma hann, hann fyrir að flota aftur næsta sumar. Já, Baldvin Þór Bergsson, hvað ætlar þú að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Við ætlum að fjalla aðeins nýja skýrslu, það nýja rannsókn sem var gerð á fjárhagslegri stöðu öryrkja og var kynnt í gær og ég fæ til mín Kristínu Heppu Gísladóttir sem er framkvæmdastjóri Vörðu og gerði rannsóknina og síðan Þuríði Hörpu Sigurðardóttir sem er formaður ÖBÍ. Má fara aðeins yfir þetta, draga aðeins upp þá mynd sem að sést mjög glögglega í þessari skýrslu af því hver raunverulega staðan er og já, svo sjáum við hvort að við höfum einhverja hugmyndu þar hvort að það er hægt að leysa þennan vanda. Ég veit nú ekki hvort við náum því einu Kastljósi en við kannski prófum okkur áfram. Þú reynir allavega og við fylgjumst með. Takk fyrir þetta, Baldin. En þá að veðri. Það verður sunnan og suðvestan 5-13 vindrar á sekund á morgun og rigning með köflum sunnan til en þurrt fyrir norðan. Það gengur í suðaustan 8-15 með rigningu á vestanverðurlandinu annað kvöld. Hiti verður 8-15 stig þegar hlýjast á norðausturlandi. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Leikið í áttaliða úrslitum bikarkeppni kvenna í handbolta í kvöld. Meistaradeild Evrópu fór af stað með miklum látum og silfurvelun boðhlaupsveitar Breta frá því á Ólympíuleikunum í Tókíó gætu verið í hættu. Ekki missa af íþróttum hér rétt á eftir. Það skulum við rifja upp helstu atriði fréttatímans. 500 mega koma saman frá með og með miðnætti og alltaf 1500 fólk notar hraðpróf. Þetta var ákveðið á ríkisstjórnarfundi í morgun. Dómsmálaráðherra vildi ganga lengra í afléttingum. Framhaldsskólanemendur sjá nú fram á að mega halda böll í fyrsta skipti meir en 1,5 ár. Hársnirti segir það skjóta skökku við að grímuskylda hafi ekki verið aflögð á hársnirtistofum verið síðan mismunar starfstéttum. Norðmenn fá vinstri stjórn í fyrsta sinn í 8 ár eftir kosningarnar í gær. Stjórnmálafræðingur segir það koma óvart að loftslagsmálin virtist ekki eins ráðandi í kjörklefanum og búist þar við. Sjórinn í Seyðisfirði blóðrauður af miklum þörungablóma. Þörungarnir drápu eldisfisk í firðinum á sínum tíma og vara andstæðingar eldis við áformuðu 10.000 tonna laxeldi. Og frá því flóttamenn komu fyrst til Íslands fyrir 65 árum hefur sama rútufyrirtækið ekið fyrir Rauðakrossin án þess að taka greiðslu fyrir. Sýrlenskar fjölskyldur sem komu hingað til lands í síðustu viku héldu til Akureyrar í morgun. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Þar sem einnig má finna glænýtt kosningapróf vegna kosningarna eftir 11 daga. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.